kami man baNdu, o Tuhan, erkiteken tuhu-tuhu iucapken kami i bas kegeluhen kami sada minggu enda, tek kami Kam tetap si nemanisa. Bage pe malem ate kami i bas Kam mereken waktu bage pe kesempaten man kami guna banci bengket ku rumah pertotonNdu, guna muji dingen pemuliaken gelarNdu, bage pe ndekehken sebagin kerna firmanNdu pe. Bage pe, o Tuhan, kerna kemahenNdu si nehken kataNdu i bas minggu enda pe, Tuhan dage tetap si masu-masu i bas persikapenna, gelah alu bage kai kari kata si peseh man kerina perpulungenNdu, e tambah kemalemen ate dingen mabai man kegeluhen kami pe. Rikut pe kerina si enggo muat ngambil bagin i bas kebaktin enda, Tuhan tetap si masu-masusa, gelah banci kebaktin enda erdalan alu mehuli. Enda me toto sembah kami, o Tuhan, ialokenndu dingen ipasu-pasundu, sebab reh kami i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Selamat wari Minggu. Man bandu kekelengen kami, sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah, kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina. Marilah sisalamen kita ras temanta si lit i kawes ras kemuhenta. Meriah ukurta i bas wari si sendah erkiteken Jesus enggo tubuh man banta, janah sigejap maka Dibata enggo masu-masu kita alu naruhken kita ku penghujung tahun enda alu mejuah-juah. I bas minggu enda kita iajuk guna nginget-nginget kerina perbahanen Dibata i bas sejarah kegeluhenta, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata, si enggo mereken kiniulin kegeluhen man banta. Alu bage maka ngasup kita ngangkai ras ndalanken kai sura-sura Dibata si atena isehkenNa man doni enda. Asa bancina, mari ras-ras kita erkada tedis. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 319. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si ngkawali manusia alu pasu-pasuna si isehkenNa man bandu. I bas gelar Jesus Kristus, si tubuh man gunandu. I bas gelar Kesah Si Badia, si mpegegehi kam, ngelakoken si mehuli ras si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Roma 12 ayat 1. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-endenta 178, ayat si pemena saja. Perpulungen, kundul kam. Aku me Dibata si milih nini-ninindu Abraham, Isak ras Jakup, si Kupilih guna jadi pasu-pasu man bandu. Kupasu-pasu kam kerina jadi bangsa si mbelin, janah Kujadiken kam jadi pasu-pasu man kerina jelma. si lit i doni enda. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si ngkawali bangsangKu i padang gurun, si mereken kerina keperlunna. Kutaruhken ia mbentasi kematen, janah bengket ku bas taneh si enggo Kupadanken man bana. Aku pe engkawali kegeluhenndu, sebab kam me bangsangKu si Kupilih, si erkiniteken man bangKu. Man bandu me pasu-pasungKu Kupesusur. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si masu-masu geluhndu. Kujadiken kam bangsa si ngena ateKu. Kubereken man bandu kiniulin-kiniulin geluh. Kukawali kam alu mereken biak-biak si mehuli, guna nampati kam. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Sipuji tole Tuhan, alu ras ka kita rende, ngendeken Kitab Ende-endenta 424, ayat si pemena saja. Dibata enggo milih kam jadi bangsa si mbelin, dingen masu-masu kam gelah jadi pasu-pasu man kerina jelma. Sigejap nge ndia kita bangsa pilihen Dibata, sipakeken ndia pasu-pasu Dibata e jadi asamta, lako jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Marilah siorati pusuhta i lebe-lebe Dibata, alu bengket ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng si ujungi. Adi enggo sigargari pusuhta sekalak-sekalak, siakuken dage dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, kerna kerina kelepaken kami, sampatilah kami, o Tuhan, alemi min dosa kami. Guna tole nggejapken dosa-dosanta, mari dage sipuji Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 292, ayat si pemena saja. kerina ras kerina kita tedis. La ate Dibata anak-anakNa bene i bas dosa, tapi ngena ateNa kalak si nggejap salah dosana dingen jera. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man bandu nina, "Aku me Dibatandu si perkeleng, si tetap ncikep perpadanenKu man bandu, janah malem ateKu, ceda atendu kerna dosa-dosandu. Begikenlah katangKu, tadingkenlah kerina perbahanenndu si jahat. Kusasapken dosandu, janah Aku tetap mereken perpadanenKu man bandu, janah Kukelini kam alu biak-biak si mehuli si Kubereken man bandu." Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji ka Tuhan, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 338. Kitab Ende-enden 338 ayat si pemena saja ka. Perpulungen, kundul kam. E maka seh me paksana man banta guna ngogeken Kata Dibata i bas pengogen si pemena, si nibuat i bas Kitap Jesaya, Jesaya 61 ayat 10 seh 11. Jesaya 61, menaken ayat 10 seh ayat 11. Nina Jerusalem, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan. Tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa. Desken penganten tupung kerja perjabunna. Make paken si seh kal jilena. Bage me Tuhan, nguisi aku alu keselamaten ras kemenangen. Bali ras benih si iamburken ku bas taneh la banci lang turah, bage me la banci lang ikelinina bangsana, janah ipeturahna puji-pujin man bana i bas kerina bangsa-bangsa." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto. Jahwe Dibata Bapa kami, kami enggo sikap, Tuhan, bas kami ersembah ku rumah pertotonNdu, muji gelarNdu, ras nehken pertoton kami, Tuhan. Paksa enda, kawali kami tetap alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah i bas kami ndengkehken kata Tuhan, Kuasa Kesah Si Badia e ngerajai pusuh kami, mere pengangkan pengertin nandangi kami, kuga tole ras tole arusna kami erdibataken Kam. Ngerana dage Kam, o Kesah Si Badia, kerina kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Tuhan Jesus kami reh ertoto. Amin. Bagin Kata Dibata man banta ibuat i bas Kitap 2 Korinti, Roma 16. Bagin Kata Dibata man banta ibuat i bas Roma 16 ayat 25 seh 27. Puji-pujin Dibata. Pujin man Dibata si ngasup mpeteguh kam i bas kiniteken rikutken Berita Si Meriah si kuberitaken, e me berita kerna Jesus Kristus, dingen rikutken tangkasna rahasia si terbuni nai-nai nari. Tapi genduari rahasia e enggo tangkas, arah kai si isuratken nabi-nabi, janah erkiteken pedah Dibata, e me Dibata si rasa lalap, rahasia e ipebetehken me man kerina bangsa, gelah kerina banci erkemalangen erpalasken kiniteken man baNa. Terpujilah Dibata seh rasa lalap, arah Jesus Kristus, Ia kap ngenca si mada kepentaren. Amin. Bagin Kata Dibata enda naruhken kita ku bas minggu-minggu penghujung tahun 2024. Dua wari nari si bengketi akhir tahun 2024, seh me kita ku tutup buka tahun bas tanggal 31, dua wari si reh ku lebe enda. Sendah banci kataken enda me minggu terakhir kita ergereja bas tahun enda. Sampai bertemulah di tahun yang akan datang. Kenca si e, siinget-inget me, kai deba si enggo sibentasi bas sada tahun enda. Keriahen ukur si kuga, kecedan ate si kuga kelekna, aru ate, ntah pe kegogon si kuga. Mulai ka benaken ndube tahun 2024, seh enggo sidalani, wari ku wari, bulan ku bulan, seh ku penghujung tahun me sekali enda. Perpulungen si nikelengi Tuhan, ipetengah me sendah kata Paulus man perpulungen i Roma. Adi sinen enda Roma 16, tempa-tempa enggo bagian akhir. Kata pendungi bas Paulus nari nandangi perpulungen i Roma. Tapi kalau kita mau dalami, adi ateta sipebagesi mulihi, enda labo kata akhir. Ini bukan kata pendungi bas Paulus man perpulungen i Roma. Sebab i je mulihi isingetken Rasul Paulus kerna berita Jesus rikutken tangkasna rahasia-rahasia si terbuni nai-nai nari. Jadi, kalau kita ingat kata-kata ini, ini sebenarnya mau bilang, tunggu episode berikutnya. Me, la dage kata terakhir. Ini menjadi lonjakan baru untuk ke tahap berikutnya. Em perkataan Paulus enda. Berita Si Meriah si kuberitaken, e me berita kerna Jesus Kristus, dingen rikutken tangkasna rahasia si terbuni nai-nai nari. Berarti masih ada lagi yang wow, wah, dan menakjubkan di depan yang sudah menunggu. E makana sidungi gia tahun enda, bas tahun 2024 enda, labo e ngatakenca sudah tamatlah tahun 2024. Bukan. Adi sigargari kata Paulus enda ndai, selamat menikmati episode-episode kehidupan berikutnya di tahun 2025. Kai ka pagi mujizat-mujizat si terbelinen? Kai ka pagi perbahanen-perbahanen Dibata si terindah bas geluhta? Kita sama-sama nantikan dan terus berpengharapan dalam menjalaninya. E makana adi siinget ka, nulih kita ku bas kata Jesaya. Ini sesuatu yang mungkin akan terjadi atau sudah terjadi. Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan, tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa. Nah, di sinilah tema kita. Temanta nina ngatakenca, muji Tuhan rasa lalap. Mpebelinken gelar Tuhan senantiasa, terus-terusan, tidak berhenti di mujizat-Nya yang Dia lakukan. Kenca sinanami pemere Dibata si mbelin, sipuji Ia, sisurakken gelarNa dunge, reh ka kegogon ate, e lanai ka lit pujin man gelar Tuhan. Si lit tangis ngandung, si lit erkadiola, si lit enggo ka kote kiniteken. Hanya ketika kita mengalami hal-hal besar yang Tuhan lakukan, i je maka sipujiken gelar Tuhan. Adi kata pengajuk temanta di minggu terakhir tahun 2024 enda, bukan ketika kita berbahagia, ketika ada berita sukacita, je ngenca kita ngasup muji gelar Tuhan. Tidak. Uga pe pagi si man bentasenta, bas sada tahun ka kari ku lebe wari enda. Ingat, tetap sipuji Tuhan rasa lalap. Nah, inget kami kata pemazmur. Apa alasan pemazmur tetap bersyukur, tetap nggit ngataken bujur, muji Tuhan rasa lalap dengan bermazmur, meniup seruling, engkuit kulcapi? Uga cara pemazmur muji Dibata terus dan terus dengan menabuh gendang? Pemazmur punya yang kami ingat itu tiga alasan. Eilah lebe si idat kami. Sada lebe si ingat pemazmur kenapa dia harus tetap memuji Tuhan, e mekapken erdandanken isadari pemazmur geluhna e la ia punana. Itu boleh kita lihat di Mazmur 16 ayat 7 sampai 8. Senantiasa hati nuraniku memandang Tuhan, yang berdiri di sebelah kananku, sehingga aku tidak goyah. Enda kam gejapken pemazmur e geluhna la ia punana. Ada yang menopang dia, ada yang menyokong dia, ada yang menolong dia senantiasa. Hidupku bukannya aku lagi. Lebe sada. Si gejapken pemazmur. Jadi wajib dia harus memujikan, bagi kita lah. Adi enggo isampati kalak kita nggeluh, adi enggo itopang kalak kita nggeluh, ma wajar kal kita ngataken bujur. Ingat apa kata invokasio tadi? Tetap ngataken bujur man Dibata selaku makhluk si rukur. Asa kai kalak si enggo nampati kita pasti si ingat, "Ih, bujur ya, teman. Terima kasih ya, kawan. Kau sudah menolongku. Ih, terima kasih untuk kehadirannya hari ini." Gitu. Tetap si ingat ngataken bujur karena kita sadar kita ada bukan karena kita dan kemampuan kita sendiri. Ada orang lain, ada kuasa lain yang perlu disadari orang beriman. Ada Tuhan yang menguatkan dan menopang hidupnya. Wajib ngataken bujur. Adi la sieteh ngataken bujur je, berarti la siinget. La sieteh hidup kita ini disokong oleh kuasa lain. Kita siakap punana geluhta me, ertanta kita siakap punana me. Kita tidak merasa itu milik Tuhan, jangkas ka. Maka wajib ngataken bujur, pemazmur rasakan itu. Yang kedua, kalau kita mau lihat lagi di Mazmur 103, kenapa wajib mengucap syukur, muji gelar Dibata, erdandanken? Kiniulin Tuhan e la erpeltep-peltep. Nina, "Pujilah Tuhan, hai jiwaku, pujilah nama-Nya yang kudus, sebab segala kebaikan-Nya." Jadi, enam si pertama dikataken kami, kebaikan Tuhan itu tidak hanya di hal yang beruntung, hal yang baik, hal yang mensukacitakan hati kita, tidak hanya di situ perbuatan Tuhan. Bas rancanganmu bukanlah rancanganku. Isaksiken Jeremia, bage Tuhan erkuasa dekam. Si e pe, siingetlah e. Ketika terjadi sesuatu si la bagi ukur, lit si la kin memang memuasken batinta, kita harapkan tadi sesuatu itu tidak terjadi. Je pe, bujur Tuhan. Allah baik, Allah baik. Tetap harus lit. Karena kebaikan Tuhan itu la erpeltep-peltep, senantiasa. Kenapa seperti itu? Karena menurut kita tidak baik, buat Tuhan itulah yang terbaik buat kita. Kak je. Siakap enggo mehuli man banta, tapi Dibata ngatakenca, "Lang, nakku, la mehuli e man bandu." Bage. Yang kita anggap ini tidak baik, ini sungguh tidak baik. Tapi Tuhan mau katakan, "Ini baik bagimu." Dekam. Je me makana kiniulin Tuhan e la tergargari ukur manusia. Yang kita anggap baik, Tuhan anggap belum, tidak. Ini tidak baik buat engkau. Maka pemazmur menyadari itu, nggejapken si e, makana nina pemazmur ndai, "Jangan pernah menilai kebaikan Tuhan dengan caramu menilai kebaikan dirimu," kuulihi. Jangan pernah menilai kebaikan Tuhan dengan caramu menilai kebaikan dirimu. Kita siakap dekam sisampati kalak, melumbar kita mere, kenca bage la sibahan, silat-lat, siakap enggo mehuli. Tapi buat Tuhan mungkin bukan seperti itulah yang baik. Ya, masih banyak kriteria yang perlu kita lihat di sejarah perjalanan hidup kita ke tahun 2025. Pagi adi Tuhan izinkan kita menikmatinya. Yang terakhir, alasan pemazmur tetap muji gelar Tuhan. Erdandanken kerina si lit babo doni enda, banci ijadiken Tuhan muji gelarNa si badia. Dekam kari, batu-batu e pe banci nggeluh kubahan. Tulang-tulang yang berserak itu pun erderak-derak banci kubahan e muji gelarKu, nina Dibata. Jem. Ayo coba kita lihat diri kita. Adi kita si nggeluh enda pe yang istimewa ini pun tidak bisa lagi memuji Tuhan, Tuhan nggak akan tunggu lagi. Kerina bulung-bulung si meratah, kerina doni enda deleng-deleng banci miser tepuk tangan ban Dibata, muji gelarNa. La kam pagi mbiar, adi enggo tepuk tangan deleng muji Dibata. La kam pagi mbiar, lau melompat-lompat memuji gelar Tuhan. Takut. Makana dibanci denga. Kita yang hidup ini yang Tuhan kasih hikmat, mari sipakaiken muji gelar Tuhan. Dengan segala bentuknya, dengan segala kerendahan hati. Em alasan pemazmur. Telu denga e sidat kami. Mungkin masih banyak lagi kalau kita mau selidiki lebih dalam alasan pemazmur tetap muji ras mpebadiaken gelar Tuhan. E maka sekali enda, mari bersama keluarga kita masing-masing nanti kita mulai berdoa, bersyukur, baba anak-anakta, baba perbulangen ndehara, bersehati, mengucap syukur, memuji gelar Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami sudah lewati setahun ini. Tinggal 2 hari lagi Tuhan, izinkanlah kami melewatinya. sampai nanti Tuhan antar ke tahun 2025. Em pengarapenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, sebegitu baiknya Allah bagi kita. E makana Roma 12 ayat 1 ndai invokasionta mulihi, ningetken kita, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, selaku biakndu makhluk si rukur en." Jadi, inilah yang kita aminkan. Mari kita tutup tahun ini dengan bersungguh-sungguh mengucap syukur kepada Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Ertoto kita. Jikalau pemazmur pun memiliki beribu alasan untuk tetap memuji kebesaran-Mu, ya Tuhan, sekalian kami juga tetap masih memiliki alasan kenapa kami harus memuji dan mempermuliakan nama Tuhan di sepanjang perjalanan hidup kami. Kenca ireka-reka kami, iinget-inget kami, memori mulihi ngingetken kami bena tahun enda. Kai tole deba si man bentasen kami, Tuhan, tapi tetap kerina banci ibentasi kami, ilewati kami. Alu sada pengarapen erkiniteken man Tuhan, hari esok pasti lebih baik dari hari ini. Hari ini tidak akan pernah terulang kembali. Akan kami pakaikan sebaik mungkin mempermuliakan gelar Tuhan. Enda me kami, o Bapa, raduken kerina pengarapen pengendesen kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto. Amin. Mari raduken kerina kalak si tek, sabancina ras kerina kita tedis, ras siakuken kinitekenta i lebe-lebe Tuhan Dibata ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Seh paksana kita genduari ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahen pengataken bujur, nina Kata Dibata i bas Ulangen 10 ayat 15, "Mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu, e maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, janah seh asa genduari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa." Tupung siendesken persembahenta, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 302. Kitab Ende-enden 302, ayat 1 kari seh erkedungenna persembahenta. ras kita ertoto kerna persembahen, ikut pe ras pertoton syafaatta. Ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, itaruhkenNdu kami seh ku bas minggu si terakhir i bas tahun 2024 enda, Tuhan. Gedang cerita si enggo ibentasi kami episode demi episode, tahapan kehidupan bas gedang-gedang tahun 2024 enda. IdahNdu kal Bapa tangkas, kami raduken perpulungenNdu GBKP Runggun Semangat Gunung. Bas sada tahun enda, timbul tenggelam, pasang surut, bangkit dan tersungkur kami. Erkiniteken ku Kam, raduken kecibal kegeluhen kami, ngawan perpulungenNdu kerinana, sakit pinakit, perjengilen perubaten. O Tuhan, kai si la ibentasi kami? Rumah sakit demi rumah sakit, pajak pasar demi pasar, gedang si man dalanen kami, mengelngel ndube tempa. Tapi tetap, hari ini Tuhan antar kami seh ku bas penghujung tahun enda. Minggu si terakhir, lit denga piga-piga wari nari, seh pagi itutup ras ibuka kami tahun si male ku tahun si mbaru. O Yesus Tuhan kami, kebiaren-kebiaren kami, Tuhan, kearun-kearun ate kami, bencana longsor si mbaru denga jadi bas kuta kami. Terngiang-ngiang denga, Tuhan. IdahNdu e erbahanca la tetap ukur perpulungenNdu erdalan ndauh, ki kuta-kuta. Ngerehken anak-anak kami mulih bas kuta si ndauh nari pe, uas-uas kal kami, Tuhan. Tapi alu kataNdu sendah, kai alasen kami la muji gelar Tuhan? Kai alasen kami tetap eraru ate? Kai alasen kami tetap uas-uas? Adi inget kami lit Tuhan si numpak-numpak kegeluhen kami, si ngkawali, si ngkelini kami. Adi inget kami perbahanen Tuhan si mehuli la erpeltep-peltep. Adi inget kami, ise nari kin si muji Kam adi la kin kami tinepaNdu si meganjang? Pujin si mbelin man gelarNdu, Tuhan, si mpepalem sakit pinakit, si mereken pengharapen tetap arah kiniteken. La kecewakenNdu kami, Tuhan. Bage pe Bapa, tep-tep perbeben pergumulen kami. Campur tangan Tuhan, mpetetap ukur kami ndungisa masalah demi masalah, satu tahap demi tahap. Tuhan, Kau hadir, berkarya. Di dalam Tuhan tidak ada yang sia-sia. Pelayanan kami, tep-tep BP Runggun, pertua diaken, pengurus kategorial, bage pe pengurus PJJ, tidak berhenti sampai akhir tahun ini. Jikalau Tuhan masih mau pakai, Tuhan pakai kami. Tep-tep kami si enggo muat bagin bas tiap-tiap ibadah, kurang lebih 52 minggu dekahna. Song leader singer kami, pemusik kolektan, si naruh imam kami, peliturgis-peliturgis kami dalam ibadah-ibadah setahun, si ermomo, bage pe si ngalo-ngalo. Tuhan, Engkau yang berkehendak dalam setiap pelayanan yang kami lakukan. La erkendobahen pertua, diaken, emeritus, nora ras naras. Seh-seh ku jabuna kap Kam sekalak-sekalak. Engkeleweti ras nggemgemi ia alu keleng ateNdu. Inilah alasan terbesar kami, engkai maka kami tetap harus ersembah man Tuhan. Inget kami ngataken bujur man baNdu, o Bapa, arah asa kai pemereNdu si enggo iberekenNdu man kami. Sada bagin isikapken kami, jadi pengataken bujur kami man Tuhan. La nilai materina si itatapNdu, tapi ukur si ersuruh. Tek kami, Bapa, Natal-Natal yang sudah kami lewatkan pun demi perjumpaan kami dengan Yesus. Apa yang terbaik sudah kami berikan. Bage gia Tuhan, di kurang denga kapNdu metunggungna, ampuni kami. Setiap puji-pujian kami di Natal-Natal kami, tep-tep persembahen-persembahen kami, bas Natal-Natal si enggo ibentasi kami. O Tuhan, jikalau itu belum juga menyenangkan hati-Mu, beri kami kesempatan hidup lebih lama lagi untuk memperbaiki diri, menunjukkan pertobatan kami. Kami masih diberi kesempatan melakukan dan memberikan yang terbaik bagi kemuliaan nama Tuhan. Ertoto kami man moderamen kami GBKP, klasis kami Baru Sibaya, runggun kami Semangat Gunung, dan semua jemaat Tuhan GBKP di mana pun berada. Tuhan, iperdiatekenNdu kerinana. Pemerintahan kami, pusat nari, seh ku daerah, seh ku kuta kami. Tuhan jamah luar biasa, terkhusus bas kuta kami Semangat Gunung enda. Melala kebijaken-kebijaken si harus lit i je campur tangan Tuhan nampati ia. Bujur Bapa, sirang mulih gia kami kari i bas rumah pertotonNdu enda nari. Angin meter, udan meder, la ngolangi kami, tetap ermeriah ukur. AlokenNdu syafaat kami, Tuhan, alokenNdu persembahen pengataken bujur kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto. Amin. Sidungi kebaktinta, mari radu ras kerina kita tedis. Dibata enggo milih dingen masu-masu kam. Nggit nge kam njagai dingen makeken dirindu jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap makeken geluhku jadi pasu-pasuNdu nandangi doni enda. Dibata engkuhi kam alu biak-biak si mehuli, gelah reh ngasupna kam ncibalken diri jadi pasu-pasu ku sekelewetndu. Nggit nge kam makeken kepentaren Dibata e i bas kerina kecibalndu. Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap makeken kepentarenNdu i bas aku ncibalken diriku, subuk i bas keluarga, i bas pendahin ras sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, tole rende kita ngendeken Kitab Ende-endenta 421, ayat si pemena saja. Ras kita ertoto, bagi si enggo iajari Tuhan Jesus, ninta ras-ras mbelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Laweslah ku kerina jelma, beritakenlah kemulian ras kekelengenNa man doni enda. Ola mbiar, Dibata si nemani kam seh ku kedungen jaman. Si jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Kebaktinta enggo dung, terpuji gelar Tuhan, paksa teneng man banta kerina. Erkiteken kebaktinta enggo dung, mari puji Tuhan, ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, erkiteken kebaktin kami enggo dung alu mehuli. Si enda tek kami KesahNdu si Badia, si ngajari dingen tetap si ringan i bas pusuh peraten kami kerinana. Bage pe, o Tuhan, kerna kata si enggo iamburken kerna kemahenNdu, si enda pe tetap ipasu-pasuNdu, gelah banci ipakeken kami bas kegeluhen kami, terlebih tendang guna kegeluhen kami, guna banci muji dingen pemuliaken gelarNdu saja. Bage pe kemahenNdu tetap ipasu-pasuNdu, Tuhan, gelah banci min ia pe tetap banci ngelayani kerina perpulungen, gelah banci pe erberita Berita Si Meriah paksa Kam saja. Enda me toto sembah kami, ersisa wari enda, endesken kami man baNdu saja, reh kami ngadap man baNdu. Amin.